Se^kaa^li^yaa, 1390 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, 14 zaang, da'yietv yiemc. Mangc maah! Ziouv nyei hnoi taux fatv aqv. Ye^lu^saa^lem oix zuqc luv. Wuov deix zinh zoih ziouc yiem meih mbuo nyei nza'hmien bun nqoi. Weic zuqc yie oix siou zunv maanc guoqv caux Ye^lu^saa^lem mborqv jaax wuov norm zingh ziouc zuqc zorqv mi'aqv. Biauv oix zuqc luv. M'sieqv dorn zuqc caa zingh nyei yietc gouv mienh oix zuqc guaatv mingh. Mv baac zengc njiec wuov deix duqv yiem jienv zingh. Nqa'haav Ziouv ziouc cuotv mingh caux wuov deix guoqv mborqv jaax hnangv zinh ndaangc mborqv wuov nor. Wuov hnoi ninh nyei zaux oix souv jienv Ye^lu^saa^lem nyei nza'hmien maengx. Dong bung wuov ga'lanv mbong, gu'nguaaic ga'lanv mbong ziouc yiem dong bung mbaaix taux fai bung, benx norm domh horngz. Mbong nyei yietc maengx suiv mingh baqv bung, yietc maengx suiv mingh naamh bung. Meih mbuo oix zuqc yangh yie nyei mbong nyei horngz biaux, weic zuqc i bung mbong nyei horngz nzuiz mingh taux Aa^sen. Meih mbuo oix zuqc biaux hnangv zinh ndaangc yiem Yu^ndaa nyei hungh, U^si^yaa nyei hnoi-nyieqc mienh biaux ndau dongz wuov zanc. Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, oix taux yaac maaih yietc zungv cing-nzengc nyei fin-mienh caux jienv ninh daaih. Wuov hnoi maiv maaih juangc, maiv maaih sorng, juangv, maiv maaih sorng. Kungx maaih lungh hnoi zanc, maiv zeiz lungh muonz. Tiuv benx lungh muonz, lungh maanz hmuangx corc njang nyei wuov norm hnoi haaix zanc taux, kungx Ziouv ganh hiuv hnangv. Wuov hnoi maaih wuom daaih yiem Ye^lu^saa^lem ziouc cuotv yietc buonc liouc mingh dong bung nyei koiv, yietc bung liouc mingh fai bung nyei koiv. Dong guai, dong guai, gueix, dong gueix haac gueix, wuom liouc fih hnangv nyei. Ziouv ziouc duqv zoux gormx lungh ndiev nyei hungh. Wuov hnoi kungx maaih ninh zoux nduqc dauh Ziouv, yaac kungx maaih ninh ganh nyei mengh hnangv. Ziangh norm deic-bung yiem baqv bung Ge^mbaa wuov taux Ye^lu^saa^lem nyei naamh bung, Le^mon wuov oix tiuv benx ndau-baengh hnangv Aa^laa^mbaa. Mv baac Ye^lu^saa^lem corc oix yiem hlang yiem Mbetc^yaa^min gaengh mingh taux loz-gaeng. Nyei dorngx taux guoqv gaengh yaac yiem Haa^naa^en Laauh taux hungh diex nyueih a'ngunc diuv nyei zorngh. Zingh gu'nyuoz oix maaih mienh yiem weic zuqc yietc liuz maiv aengx zuqc mietc. Ye^lu^saa^lem ziouc baengh orn nyei yiem. Naaiv se Ziouv oix bun yietc zungv daaih caux Ye^lu^saa^lem mborqv jaax wuov deix guoqv nyei mienh zuqc ciouv nyei zeqc naanc. Ninh mbuo nyei zaux corc souv jienv nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei orv ziouc yuqc. M'zing yiem jienv m'zing kamx huv. Mbietc yiem nzuih gu'nyuoz huv. Wuov hnoi Ziouv oix bun ninh mbuo domh lunc gorqv-mienh ziouc nyau jienv gorqv-mienh nyei buoz, laanh yaac mborqv laanh. Liemh Yu^ndaa oix mborqv Ye^lu^saa^lem weih gormx nyei maanc guoqv nyei zinh zoih se jiem nyaanh camv, lui-houx yaac camv, ziouc duqv siou zunv. Maaz caux maaz-li dorh maaz-li lorh torh lorh caux yietc zungv yiem ciangv nyei saeng-kuv oix zuqc nyungc-nyungc baengc, oix zuqc nyungc baengc hnangv wuov nyungc zeqc naanc. O, naaiv zeqc naanc oc. Zeqc naanc, zeqc naanc oc, i kangv. Nqa'haav daaih mborqv Ye^lu^saa^lem wuov deix yietc zungv guoqv zengc njiec nyei mienh hnyangx-hnyangx oix faaux mingh baaix Zaangc Diex, baaix Hungh Diex. Se ninh jiex nyei Ziouv yaac jiex mbiauv liuh nyei zipv. Se gorngv lungh ndiev haaix fingx mienh maiv faaux mingh Ye^lu^saa^lem baaix Hungh Diex, se ninh jiex nyei Ziouv zungv maiv maaih mbiungc njiec ninh mbuo nyei deic-bung. Se gorngv I^yipv Mienh maiv mingh caux jienv zoux, Ziouv oix bun ninh mbuo zuqc zeqc naanc hnangv ninh bun maiv mingh jiex mbiauv liuh zipv wuov deix guoqv. guoqv nyei mienh nyei zeqc naanc. 19 yiemc. Naaiv se I^yipv caux maiv mingh jiex mbiauv liuh zipv wuov deix guoqv nyei mienh zuqc dingc nyei zuiz. 20. Wuov hnoi maaz nyei lingh ziouc ndingh jienv nzaangc gorngv, Cing-nzengc weic Ziouv yiem maanc yiem zaangc Ziouv nyei biauv nyei caeng yaac cing-nzengc, hnangv yiem ziec-dorngh nza'hmien maengx nyei nzormc. 21. Yiem Ye^lu^saa^lem caux Yu^ndaa nyei norm-norm caeng ziouc weic Nernh Jiex nyei Ziouv cing-nzengc. Da'faanh daaih ziec nyei mienh yaac zorqv naaiv deix caeng zouv longc ziec nyei saeng-kuv orv. Wuov hnoi Nernh Jiex nyei Ziouv nyei biauv maiv aengx maaih maaiz maaic nyei mienh aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Naaiv se Se^kaa^li^yaa jomc mi'aqv. Naaiv bieqc wuov Maa^laa^ki Loz Ging-Sou aav lamh nzengc aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv doqc nyei mienh oc.